Azul. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ un échange i d-yeḍran gar Dda Belɛid akked Dda Qasi, ad sliɣ, s-fkeɣ udem taḍsa d temseḍsit. Akken teẓram, l'humour kabyle, akken s-qqaren. Donc, akkagi, Dda Belɛid i d-yemlalen Dda Qasi. Dɣa, yenna-yas, yesteqsa-t Dda Qasi, yenna-yas: "Amek, a Dda Belɛid, teẓẓiḍ kra ibawen aseggas akini?" Ah, yenna-yas: "Bien sûr, ẓẓiɣ, ẓẓiɣ." Yenna-yas: "Amek i teẓẓiḍ ibawen?" Yenna-yas: "Kečč i tzedɣeḍ di lbaṭima i temdint, amek akka? Taki d leɛǧeb." Yenna-yas: "Si, si, ẓẓiɣ." Yenna-yas: "Ttruḥuɣ ar tama-yakini, ar umarci-yakini yellan rrif n wanda zedɣeɣ." Yenna-yas: "Ttawiɣ-d nneqla dinna." Yenna-yas: "Ad ten-id-awiɣ, imi ara d-awiɣ ibawen-nni." Yenna-yas: "Ad ten-heggiɣ, ad ten-ssirdeɣ, ad ten-heggiɣ, ad d-awiɣ akkagi taqessult, ad s-nernu aman, dɣa ad ten-neẓẓu, ur ttɛeṭṭil ara lweqt, ayma mɣin-d, ayma mɣin-d ɣef ṭṭabla." Yaf 12 lfaḍur gar imensi. Ar tufat.